Bayadla labayendako. Amen. Ngathi asisi-violate nabo kusho sibenta i-culture yabo le. Mala hayi ukuthi i-culture kaMathebula. Amen. Batendela nje umntu wami ngalugcina esagula sisu lo mntwana. Unqane kungako akwajayeli le sound. Eh sesawuthini bathi izinto zimane ukwenzeka kulo mhlaba. Bafundisi siyabonga isupport lengaka. Nikhombisa luthando lokho. Intombi kugana nawubhiza. Kusho ukuthi ngisho ukuthini? Mhlawumbe umndeni wakaMathebula utawujoyina la bese kujoyina eGiven khona. Amen. Nawufuna ukugana intombi idiza. Manje nisisupportile kakhulu. Bana kwenu bazalwane siyabonga nekusupporta longaka lo mntwana bhudi so uyakhombisa ukuthi bekangumuntu webandla noma bamdescribe ukuthi was a violent person kodwa mina ngimata njalo. Amen. Always kimi he was good. Amen. Bekasihlonipha. Siyabonga ke ukuthi nisisupportile sibakaMathebula. Amen. Ningagcini njengoba si-fragile nakangaka nipho ukuthi hey labantu bafa kakhulu nabo laba eh eh. Kwesibili kulokunye ke kwesithathu sicela ukuthi nasisuka la bazalwane nisibuyisele le nisithethe khona. Amen. Basi bantu ukugeza tandla mina ngithanda ukubita into lengasiyo. Kunekudla le kuna bayodla abantu lelo ngoba lokudla sinakuqetha. Amen. Sayithini le nkomo sine kunekudla la ugeza itandla ugeza tandla ngoba uyodla kudla. Amen. Lesiye simemetelo kunemhlangano lapha emkhathini. Mnakethu Fred Mathebula cishe ngiyakholwa besinawe esibhedlela. Ngiyacela bhuti ukuthi ungagcini lokhu ukhombisele lithando leli more than love. Kusho lo munye usoma umfana uthi I love you more than the word love. Nami ke ngikuthanda more than the word love. Mnakethu sengihloza kakhulu nami nawe la. Njenyalo angidawuhlala sinzana ngalokunene. Sibantu bemabhizinisi sibantu bakaMathebula. Imoti leti moto leti niyayibona ipetrol siduza idula njani matifutsi iyadura letinto leti asika leti moto atikabhadalelwa njengoba etila taxi industry mafutha leniwathengako lawa. Siyabonga tonke leti tfusi letfusela babantu nente intfo lenhle kakhulu. Amen. Hlangano ke kwekugcina kunemhlangano lapha emkhathini usikhathini 12:30 siyacela ukuthi nasesicedze kudla senine bantu balapha leya area lapha eGiven Valley kumbe uthi MEC kube iGiven Estate. Amen. Nami lelami leya Given Valley ngicela nilibofaka kuma brackets estate kumbe valley ngicela nikubuke nikufakele tibuko. Amen. Sibonga kakhulu isupport lengaka lenisendele yona MC.